Monit atum anuttin si aning kematha kaprek pu ke lahelo don atum. Non malom Nepal adet along lang kethe pen ajok penang an hem rit lapen monit atum simi kethi dopiklo. Lapen laso kethi ahut inut arloso aphan kethi tang arpum longlo. Same kerapdunji kali, kaibong pen artok si hala ano jangsai si kehekdunthu. Hala ano jangsai abangke sera jangsai. Lasi kehekthu. Amatsi monit atum bad comment pidunpiklo. Lahai atum aphu ave, kethi tang arpum theklonglok ke, mane rung si angsong an vandet ni. Mephlongji pusi mephlongpo, ajat si meklempo. Non abangke jontu janwar ason pamandet. Ha ano jangsai apak si kehekdunthu pu lason comment pipiklo. Amatsi alanglitum Nepal adet pen isi video selamlo. Lasi laso video abang remove mo lapen komat mat ke-upload abang non mat chedelete noi pusi pu. Jongsi chedelete le pote copyright strike si pidetji. Lasi dak pen ilitum munthi dam kenangsot mo, non ephrang majok le lason chetong pusi medi lason ma klem nangne. Kethi tanglo pote alang along poisa ta donon, ajat non lahai abangke ot pidun nangne. Bang ta aning kehang le kethi kali. Bahak kelangno pen ajok, lang kethe pen ajok, alangli ko-an ne kethe do kedo lahai matha ni. Non ke kali. Kerapdunji kali si kaibong ma artok si la ano jangsai si kehek kevung. Ekdom kehek pame pote ilitum ano ta vung ak ak det. Latum banghini lo, laphu ta chekup chok abangke kaibong ma kartok abanglo. Pen lapu achuding ham abangke ano jangsai kehekdun abanglo. Latum heno viral piklo India along ke. India chotche lo, all world lo. Lasi lason abangke klem nangne, monit pulote matha thek nangji. Di, bang ko-an ne aning aduk aporial atum doji, jatji. Bang aporial atum simi chetheklongpo lahai video ke aning dukpikpo. Kerapdunji kali si lason apak si ano jangsai apak si hundun thu. Ano jangsai det kali, hala dak non hedi. Nepal adet along lang kethe pen ajok gas cylinder simi dopiklo. Ekdom kehumdun ning parong lahai.